Sila Papa Idol, no? Tulad si Papa Idol, ah. Si Papa Idol. Perting inita, idol. Wah, ayo na kuan sa dagat, idol. Huwag yun na pagod. Perting inita. Sabot sa na ko ni sakayan, idol. Tigumay. Ayan. Kinakuha ito ang kamay, idol. Kailangan, idol, baka patimbang tayo, idol, sa ato ang kuha, idol. Gamay na good, idol, pero may nalang, idol. Pasalamatan lang yapon na to, idol, ang Ginoo, idol. Masipag gamay. Ato aja po pasalamatan itong Ginoo, idol, kay grasya man yapon eh. Idol, no, na-enjoy gamay na patimbang, idol. Lalay, kapalitan nagbugasan ni idol. Talaga. Palitan nagbugas, idol, mga 3 kilo, idol. Mana, daog na. Grabe hangin na, idol, kusog ang hangin. Pero bubugto ang akong bukto na, idol, og binugsay. Asa na nga ipatimbang, idol? Asa na ipatimbang tani kay para mabalaan tani pila ka kilo, idol. Kasa na ni idol sa timbangan, idol. Patimbang na pa na ko ni idol, bulog balo kag kaabot maghanig 3 ka kilo, idol. Para testing tani, idol. So timbangon ba kay para makapalit og bugas. Mabalaan jud taon. Kaya idol, kuaning idol, ako ang kanon, idol, timbangon. Tag abot pa tayo ng 4 kilos. Agad, idol. 3 ra kape, idol, oh. 3. Ano wala kape? 3 size wala, tawa. 3 size. Oh, 3 size o 3 8. 3 size agad. Idol, 3 size, idol. Idol, i-like and share lang ko, idol. Ako na kaya na ko ng kalipa, idol.